Хуссар Ирӕй фӕстӕмӕ Цӕгатмӕ раздӕхӕм ӕмӕ ныртӕккӕ кӕй равдыстам, уыдонӕй кӕстӕрдӕрты кой ракӕнӕм. Уыдон та уал ӕнӕмӕтӕй сӕ рӕстӕг ӕрвитынц фӕлладуадзӕн лагерты. Иу ахӕмы тыххӕй у нӕ ацы ӕрмӕг дӕр. Уӕлдайдӕр та уымӕн ӕмӕ дзы ирондзинадӕн стыр аргъ кӕй кӕнынц. Цыбыр рӕстӕгмӕ сывӕллӕттӕ бацӕттӕ кодтой цымыдисаг мадзал. Ӕрдзырдтой дзы, нӕ фыдӕлтӕ нын цы хӕзнатӕ ныууагътой, уыдоныл. Мадзалмӕ ӕрбацыдысты сабиты ныййарджытӕ дӕр. Уыдон сӕ цуры бынтон фӕныфсджын сты ӕмӕ сӕхицӕй чысыл актертӕ ацарӕзтой. Равдыстой цыбыр театралон нывӕфтыд. Чызджытӕ та сӕ къухарӕхстдзинад фенын кодтой къуымбилимӕ архайынӕй. Лӕппутӕ та кодтой зиууӕтты зарӕг. Бакастысты ма ӕмдзӕвгӕтӕ, уӕдӕ сӕ уазджыты ӕнӕирон уӕздан кафтӕй дӕр нӕ уагътой. Уымӕй уӕлдай ма сын Уӕрӕсейы адӕмон нывгӕнӕг Челӕхсаты Магрез сарӕзта дӕсныйадӕвдисӕг ахуыртӕ. Сахуыр сӕ кодта дӕсныйады сусӕгдзинӕдтыл. Курдиатджын сывӕллӕттӕ сӕхи тынг зӕрдӕргъӕвдӕй равдыстой. Цыбыр рӕстӕг у, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, тынг цыбыр рӕстӕг, ӕмӕ ахӕм цыбыр рӕстӕгмӕ мӕнӕ исты зонындзинӕдтӕ бацамонӕн, фӕлӕ ис ахӕм уавӕр, сывӕллӕттӕн се ргом аздахын. Ӕмӕ сын ногдзинадӕй дӕр къуыримӕ тынг бирӕ базыдтой. Мах алы бон дӕр-иу райстон ахӕм хӕст мӕ программӕмӕ гӕсгӕ. Нарты кадджытӕй иу кадӕг, ирон ӕгъдау, стӕй хӕдзары кусӕн гӕрзтӕй дӕр иу цыдӕр, стӕй таурӕгътӕ бирӕ базыдтам. Сӕхицӕн дӕр-иу сын ахӕм фадат радтон, ӕмӕ, зӕгъы, худӕг хабар чи радзурдзӕн, алы адӕмыхӕттытӕн дӕр йӕ мадӕлон ӕвзаг у ахсджиаг.